May Pabengi, Pampanga. Magandang gabi, Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Justin Dizon. Areni na po rin mga ragula balita ngayon pong Lunes, 7 ng Agosto. President Marcos Jr. minta king Pampanga bang mamye relief goods at pisabyan ing solusyon king albog. Mayor JP Punsalan ning San Simon posibleng daluman kaso kanuing NLEX nung ela makibat kareng may perwisyo keng traffic at dinan solusyon ing albog. Hortelano a menutang bang makatanam melugi uli ning albog. Manutang na kanung pasibayo. Presyo po ning gulay at prutas, mitas, pauli ning epekto ning kabagat, ampong bagyo. At munikalang ilako ing MPB MLE program sa salangsanganda reng talaturong amanong siswan. Kabalen, heavy traffic booking NLEX mira siya pong halos paruminggon Deta pong sandbags, ang pong water pumps ila po ring making solusyon ning pamuntok ning NLEX. Agpang pukarela may kasaop no man po kanu ready. Balik na tayo po yung aming palyari king report ng Felix Barrios. Miras paruminggo yung kalbaryo da ring memale na magbiyay keng North Luzon Expressway o NLEX manibat July 30 hanggang August 5. Paulitin ning atsuking 35 hanggang 50 cm sa albog keng lalam ning Tulaok Bridge keng San Simon. Anyang Biyernes, miras hanggang Mexico Interchange in build up da ring saken keng southbound lane. Ing dating 15 minutes sa biyay, manibat San Fernando hanggang San Simon exit. Meging yang 4 oras. Den namang minuli kaya ti Pampanga at magbiyay pa norte. Kita pa mong Plaridel area, mi bara na la. Kaya deng motorista at commuters, dinalanda na keng social media ang karelang saing-sing. Alas 12 ning Sabado, August 5, anyang akit na lang ng CLTV 36 News Team, renga pulong truck para sumaup mo kanun na kumatiin danong. Po, nakatulong po yung ating pag-siphon ng tubig na po using po ng mga trucks. At aside po dun sa mga trucks na nag-siphon out ng tubig, meron din po tayong mga pump na tuloy-tuloy po na nagbobomba palabas po yung tubig. At opo, actually, at one point in time, merong sabay-sabay na 17 na trucks na ginagamit natin at meron din mga 7 pumps na nakatuloy-tuloy po na nagpapump out ng tubig dito sa area. Nga ng Robin Ignacio, yung Traffic Management Chief ng NLEX, may kasaop naman yung karelang meging aksyon bang kumati kanuin danum. Yun po, mula nung yung pinakamataas na level po ng tubig dito sa loob is halos 0.7 meter ano po yung naranasan natin. Pero sa ngayon ay nasa 0.25 to 0.3 meter na lang po yung level natin. Bumaba po nung kahapon ng 0.2 meter lang po. Pero pag nag-high tide po, tumataas din po yung level sa paligid. Kaya po medyo mas nahirapan po kami magpalabas ng tubig sa aming pagpapump out. Sinabi na namang Robin Ignacio na July 27 pa kanuan yung tauli lang may kipag-meeting karang local government units. Dapat namitok yan ini, anyang milyaring Carmageddon. July 27, sir, nung unang meeting namin with LGUs. Metong kareng memye munikala bang solusyonan ning problema itarlak Governor at Regional Development Council 3 Chairperson Susan Yap. Agpang kang Yap, malyari ang dinan still matinging makalbuga portion ning NLEX bang tambing lang milabas deng saken. Dapat nga ng Ignacio karing meto nga interview keng CLTV 36 News. Pakikarkulade ing vertical clearance ning Tulaok Bridge kaya makanyan deng malyaring i-elevate kanu in dalan. As of August 7, makipag-coordinate na lakano ring NLEX management ken DPWH dapat alala pang ikuang pakibat. They have planning din pong ginagawa at yun po, wala pa po tayong yung complete plan. Wala pa kaming na-receive, sir. Ako kaya kayong talasuyo ay Felix Barrios ating pusong makabalit. Kabalen, minabot po king maigit 660,000 families o katumbas na po ning maigit 2.4 million na katao ing miapektuan po karing aduang milabas sa bagyong Egay ang pong Falcon. Sebayan pa ning abagat keti po king Central Luzon.
Base king datos ning Office of Civil Defense Region 3 as of August 6 may git 600 o 6,800 na pamilya pamurin ing atsu kareng evacuation centers. May karakal mo naman, bale, reng may sira king bagyo miras po iti king bilang 462 king mabilog a Region 3. Bis taman makaslag ning 24 a barangay keng buong Central Luzon ing makalbog kaya rakalan po ken at Chulaking Pampanga nung nukarin 145 la ring flooded barangays. King Bulacan naman ating pong 41, 21 king Bataan ang po pong 17 king Tarlac. Mo naman po biruing meging danyos ning albog king infrastructure na miras po king 1.9 billion pesos. 1.6 billion pesos naman po yung mesira king agrikultura at may git 500 million naman ing reported damages king fisheries and aquatic resources. Atlong probinsya po king Central Luzon ing migdeklarang state of calamity, libutan na po ning pamanalasa ng bagyong Egay ang pong Falcon na pesik na nga na pa ning abagat kaya be po keting Bataan, Bulacan, ampo ing Pampanga. Ako po mama ko kabalen, dakal pa po balita, king pa magbalik ning Balen at Balita.
magbalik ya po ing balen at balita. Kabalen, dadalong la po ngenireng mapilang hortelano king Candaba pauli ning pangasira ning karelang tanam mialbugan. Para po makapag-umpisa kano pa si Bayo, kailangan na namang manton pipanutangan bang kanita atin lang pamunan. Pakibalwan tao po yung karelang sitwasyon king report ng Liana Canilaw. Enanay kong pinupul Christopher Kulala ning San Agustin, Candaba, Pampanga uling sinira ning albug ding kayang tanam apale. Miras kanong 4 na ektarya ang mialbugan at may git 150,000 pesos in kayang meloging puhunan. Po, dapat malapit na kayo po umani kaya mo yung milyari. Katang panahon pag hindi natin tambag yung kaita, aliminayar desing palayan. Irenedo vida may git 40 banwa na kanong magobra king asikon, nakano isip-isipan lumbug uling ating El Nino. May pabalita El Nino. Pek po sige po kaya medyo masakit yung danom kanita. Pekwanan pong may kabili may kipagsapalaran no nang di natanging bagyo inguran limbog mo pong pali. Ingkay ang ginamit abinhi, fertilizer, panulong spray ang pong aliwapa, miras kanong dinalan alibo dapat ala nang magbalik pa. Kaya naman kaya rin ning albug, manutang na lamo kanong pasibayo bang makatanam. Po, nung wala po ka rin, mamanutang na ka na ng pasibayo para makapag-umpisa na ka ng pasibayo makatanam. Miragdag na naman ng utang nung sakali. Huling itang migas, mikanita yung naman wala na kaya nga balik. Nung kaya makapandam pag-umpisa kanyan, kaya pa mo makapag-bili pasibayo niya. Paikuanan sigurong maglakas loob pasibayo na makapandam pangapital pasibayo para makabili kang pasibayo. Pakisabi ra mo rin deng hortelano kay Tikandaba na sana di na nang saup ng Department of Agriculture. Sana man po, hanggang may planters po kayo ng Kelbo, sana po, may dinala po ayuda, kaya karami pong agriculture. Talagang marakal po may sira kaya ni pong marakal San Agustin. Na po, nung midinang kayong pagkakataon ni kaming limbuga kay king Pampanga, San Agustin, Candaba, na nung suportahan na kayo po kaya tangkay para kaya masyadong sakita naman para makabili kayo pasibayong makatanap kayo pasibayong pale. At po, makasahop mo naman kayong karengka katamong ka Pilipino. Kasi po kailangan tamo yung kaya para na mag-export mala abiyas. Agpang kang Jomar Guevara ay municipal agriculturist at inuman kanong makaadyang bini na pamya kanang affected farmers. May naka-prepare naman like sa mga rice farmer natin, may mga binhi tayo na ipini-prepare para paghupa ng baha ay meron silang matanggap na mga libreng binhi para sa susunod na pagtatanim nila. So mga binhi manggagaling sa Department of Agriculture through the request of our municipal mayor po. Atin mo naman kanong bini para kanang aliwa pang mana ng gule ampong mais. May regular programs mo rin kanu para kareng farmers. May tinatawag kasi kami dito na dry season at saka wet season. So after nitong September 15, papasok si dry season. So may mga regular program naman kami ipinamimigay sa lahat ng farmer natin na nagtatanim. So iba pa yon doon sa mga nabaha natin. So mga special program lang na ginawa yan. Sa ganon, matulungan kahit pa paano yung mga farmer natin. Samantala, king pepalul ng situational report ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council inyang alas 12 ng August 7, minabot may git 157 million pesos ng alaga ng mesira king pale king Candaba. Kulang-kulang namang 2.5 million ng alaga ng may damage a high-value crops, habang may git 3.5 million king mais. Ako yung kaya kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Kabalen, kay ngaliwa pong balita, wala ya po kanig may itong arkitekto. Tao mo rin king Candaba na malyari ang iwasan ng albog noong atin mo pong masaleseng urban planning. Ing albog at daranasan da kasi ganun resulta, itang ausandang kanya-kanya at ali sentralisadong flood mitigation plans, apatupad na po reng lokal na kapanibaluan. O kapanibalan, pakibaluan tamo po ing detalye king report ng Paulo G. Santos.
E biro ingalbug adenasan daring kekatamong kabalen, pauli na ning alampa ng pamanuran, adarala na ning abagat at pesikana na paning bagyong egay, at bistaman minaldona, pamurin agad kinati ing danum kareng mapilang lugal. Base king August 7-12 noon situational report ning Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, 146 barangays la pakareng 14 abalen at meto nga syudad king Pampanga ing makalbug. Kayabe naman kareng sangkan ning albug ing pamaglapo ning Pampanga River at deng kanal at ing high tide. Deng netizen dinalanda namo king social media ing karelang sa ising. Pera lalaring litrato king CLTV 36 News dikil king flooding situation king karelang lugar. Mapabaryo man o subdivision takas king albug. Agpangkang architect Andy Gulapa, meto nga urban development advocate at memalen king Candaba, dapat neng makialaming national government king pisasabyan a flood mitigation master plan. Nakanumag silbiing band-aid solution, apatupad da ring lokal akapanibalan. Dapat dyan hindi lang municipal planning, hindi lang provincial planning. Dapat dyan magkakaroon tayo talaga ng halimbawa yung Central Luzon. Magkakaroon talaga ng proper planning. Kasi yung Central Luzon talagang bagsakan niya ng tubig from Sierra Madre, from Bulacan, mga Pantabangan dams, mga dams na yan, dito lahat ang bagsak eh. So sana po sa mga kinaukulan, yung mga project natin, dredging, mga small so mga band-aid solution po yan eh. So para sa akin, ang the best solution dyan, Pauli da kanuring misusumangi da industrial development, keti Central Luzon, ala na kanong pidalanan ning danom at nangan agyo ning Pampanga River ing volume niti. At magpondo iti king low-lying areas antimoking Candaba, San Luis, San Simon, Masantol at Macabebe. halos po alayang pidalanan papunta Manila Bay. Ay ni po. Alayang pidalanan itong ini pong Pampanga River. May nga sabat siya po karetang miyaliwang fish pan owners, kareng development keni, na po in volume maragulya, 100 ya, pero po yung outlet 20 ya mo. Itang 80, talaga pong mag-stagnant o mag-retain kay ni Kenny Candaba Wetland. Agpang naman kang Tarlac Governor Susan Yap at chairperson mo naman ng Regional Development Council Central Luzon, dapat dang tutukan deng lokal akapanibalan deng clearing the waterways at permanent danger zones. Meron hong nananawagan na sana may master plan talaga sa mga flood control project na ipoporma sa kada distrito. Sana daw hindi maging parokyal. It shouldn't be, but there's the Pampanga River Basin that continually meets because hindi naman to dito lang eh. It comes all the way from the north. So many river systems. I've been chairperson of these committees before. And that goes all the way to Manila Bay. So it's a very comprehensive plan. One, I think, is a call to local chief executives, not to allow residents to live near riverways. Ang hirap mong sabihin sa tao na hindi kayo dapat dyan sa may tubig because when the water comes, automatic yan, tataas yan eh. It comes and goes. May setback dapat ng mga at least 30-50 meters. So, hindi dapat residential areas yung river systems. Basiking datos ning Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, miras na king 2.4 million akatao king Central Luzon ing niapektuan ning albug pauli na ning abagat as of August 6, 2023. 24,000 laring minta kareng evacuation center, kabang migit 78,000 noman deng nigbakwit at mekitok ng kareng aliwang bale. Ako yung kayong talasuyo, Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kabalen, sinwata nepong San Simon, Pampanga, Mayor J.P. Punsalan Jr. ing pamuntok ning North Luzon Expressway keng milyaring situational briefing ng President Ferdinand Marcos Jr. dikil po king albog at abala ning traffic ang mga palyaring ini pong mga labasang Domingo o hindi pong milabas sa Domingo. Agpangkang Punsalan dapat yakanong mikamalinong engineering intervention ng korporasyon bang asalese ing sitwasyon. Magbalitaya, Paulo G. Santos. Yung exit po ng San Simon is part ng NLEX.
Ang sabi ko po sa kanila, dahil apektado ang San Simon, Santo Tomas Minalit, Macabebe, Mazantol, Kalumpit, itaas yung portion ng Caltex. Hindi nyo po tinaas. Paano magkakaroon ng alternate road? Quezon Road, ganun din, baha. Okay pa yun. Ngayon, itataas na. Mayor. Hindi po. Kaya nga po, noon pa po, sinuggest ko itaas kasi sa inyo po portion yung San Simon Caltex, CDCP. Nagre-reklamo si Mayor Bobong. Nagre-reklamo si mga mayors. Ngayon, nagka-problema. Ngayon lang nyo nakita. Noon, sinasabi ko na sa inyo. Okay. Approve. Ano po, Mr. President? Ang pagtaas ng tulay doon sa bandang San Simon ng NLEX, approve. Okay. Thank you, Mr. President. O iniing mapilang senaryo king situational briefing at teguna ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. keti San Fernando, Pampanga ngening Lunes, August 7. Present keti reng local chief executives at aliwapang pamuntok dareng Disaster Response Office. Agpangkang Mayor Jun Punsalan ning balena ni San Simon, maluwat neng sinabi king NLEX Corporation ing problema king mababang portion, lalam ning Tulawok Bridge at ing dalan palub San Simon Toll Plaza, manibat king MacArthur Highway. Sir, ako po yung mayor ng San Simon, Mayor JP Punsalan. Oo. Actually, long time ago, nag-uusap po kami ng mga tao ni NLEX, no? Sila Kiko Tagoy and Coach Alan Gregorio. Pinag-uusapan na po yung problema dyan sa Tulawok Bridge. Ngayong dumating na po yung problema. Kasi noon, pinoproblema, mababa yung Tulawok NLEX. Ang problema po doon, yung tulay, pababa din. Ang suggestion ko po, nung araw pa, itaas po yung tulay para maitaas po yung level ng NLEX, San Simon portion, pero hindi po siya Emo naman kanu satisfied ing mayor keng meging diskarte ning NLEX bang masolusyonan ing albog king Tulawok portion. Pinag-isa lang po yung linya, tinabi, pinamp yung tubig, hindi naman po maubos-ubos. Dahil hindi naman mauubos, hindi bumababa yung tubig. So ang nakikita ko po solusyon, for the meantime, padaanin po yung truck dahil di naman po lulubog dun sa lower side, din sa gitna yung light vehicles. Ang ginawa po both sides, pinag-isa nyo yung daan, nagka-traffic, nagkalintik-lintik yung traffic natin. Kaya yung tawag sa akin, ang magagawa ko, hindi ko naman kayo kontrolado. Agpangpakang Mayor Punsalan, bistaman menikwayang commitment menibat king NLEX na itas deing dalan king Tulawok Bridge ampo ing San Simon exit dane ning CDCP. Kailangan niya pamurin kanong mamakibat ing korporasyon keng perwisyo kareng motorista. Mangutang tabo ka rin legal expert namin kanilang pakibata. Para ini bayo da na nganing gagawan da. At yung problema po kaning exit, tuling karakala dadalang ka na ako pero Nueva Ecija, Aurora, from Manila. Din mo mag-traffic, kailang mag-stay rin traffic enforcer dalong and like say get ang exit both sides. Kaming mag-traffic, ikan taga San Simon, samantalang ilang banjigil. Then traffic ito ilang mag-manning kayong traffic kaya tang exit. Dapat atin lang tao ka rin eh. Alalang tao. So ikayo masatig mo naman, isublida larat ang binayta mo, Mayor? Oo, nang kailangan. Dapat din na tinlapang multe. Kaya itang perwisyo mong 2 oras, diesel lang may perwisyo kayo. Samantala, kinumpirma ng Rogelio Babe Singson, presidente ng Metro Pacific Tollways Corporation, ing mother company ning NLEX Corporation, itas dane ing dalan bang eyam ni albugan. DPWH, based on my conversation yesterday, pumapayag na sila for us to raise that portion by 0.7 and mag-iiwan po kami ng clearance na 4.5 meters. Oh, malaki na yun. Ang mga kadando, yung mga legal na truck. Ang illegal, yung mga nagdadagdag ng hindi makakadaan, maghanap sila ng ibang alternative. So, we hope we will be able to finish that in about 3 months. So may solusyon mo doon. We will do a box culvert bridge para yung tubig dadaan na lang sa ilalim. Ako'y kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Magbalik niya po yung balen at balita para kanang aliwapang mga ragulapis sa sabihan, ketiking kekatamong Labuad, Kapampangan.
Magbalik ya po ing balen at balita. Kabalen, mintaya po ketiking Pampanga i President Ferdinand Marcos Jr. Ngayon pong lunis bang mamye relief goods sa pong pakiyarapan po. Dening local chief executives king metong situational briefing. Kaya be po karelang pisabyan ita pong long-term solution king albug. Makibalita tamo po kang Paulo G. Santos na yapong tinutok king pamitipon ngayon at pakibaluan tamo nanula pa retang aliwadang meging pisasabihan. Kuya Paulo, nano yang oras din tang President Marcos at nano itang happy sabi da kaya bere ni kaya katamong Mayor Sketi Pampanga. Alas 9 pa ani nga baka kung Justin di natang nene makachapter ay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At minuna ng pindalan ining Blensiga Convention Center pining muna na ining pamamay relief goods gamo naman ining pamamay ayuda karetang ausandang tupad na beneficiaries at king mika pisasabihan ko dyan sa natalok-lukan at hindi na talagang maya po oras itang sitwasyon kining lagyan na ning Pampanga po ining low-lying area na ning Bulacan makananuwari ing albug uling banwa-banwa panena mo taga ng malawak ining area ami albugang kay katamo lagwat Kapampangan at ketang pami katago na ita konjasin da kalami buklat ti sasabihan itang short o pang long-term solution pero kining panimanman ang Governor Dennis Delta Pineda bilang pamuntok na ning probinsya maragulya kanong bage na micromanagement ya ining kaya katamong presidente. At kita pa mo, daramdamanan mismo ng presidente nung nanularetang issue kareng kada munisipyo. Uling ining isasabihan na ining ko Justin, katang flood mitigation project papasyag na ng national government, lalo-lalo na may kapisasabihan na kanita pang minuna, kining pamagpresenta na ng administrasyon na may ka-convergence kareng project na ng DPWH na dakal dapat maging purpose. At aking upaya binye ng Presidente Marcos taga ng papakit na kanuniti na seryoso yung mayari ining panikuwanan ng dumalan niya mo ingalbog at makapagpundarla mo naman ketang ausandang water impounding area. O hindi mapilan na dake na ning mano ng Governor Dennis Delta Pineda. Mumuna po karing kaluguran ko Kapampangan, pasalamatan tayo po yung kaluguran tamo pong Presidente Bongbong Marcos. Akit tamo po na hands-on niya yung problema tamo po kayong probinsya. At immediate solution sa ay Bibiena para karing Kapampangan. Pasalamatan tayo po at itanlugod na kay katamo. Akit tayo kadin.
Paulo, dimdam tayo yung pasyag ng Governor Pineda na pasalamat yapin kay katamong presidente. Mapilan ka rin ang sabihin ko, Paulo, dimdam ko nandin itang ketang alben tayo uling makalive rin ng CLTV 36 News ketang milyaring briefing. Metong karening maging pinsasabihan aside from ketang situation kening NLEX nung no karin release ng Mayor Jun Punsalan itang pangagawa ning dalan ketang makalbog at ulaok portion dimdam ke maging pirmiya ing pamanyalita na namang Mayor Jun Tetangco kaya nga palit makaparikil naman ketang ikanumayaring dalan keti king karelang balen apalit itang MacArthur Highway ating certain portion ka rin uli na kanuning alang pondo malyari may pakikwento yun kung Paulo kaning kaya katamong Talapanalbe. Justin, yabing tining emano ng Mayor Jun Tetangco, pauli na nitang kita may alabasan na panahon, takala rin may permisyong pemalen, ni Kakatabo, Pampanga. Uling ini pong sitwasyon na ning daloy, o ini pong dalo na rin ning asakyan, kaya ni po MacArthur Highway, particularly kaya ning CPCP, dakala rin pinila, tiniri kasakyan, at ikita mo naman na may silbing alternate route ining MacArthur Highway. Pauli na nitang nenangganang ni sira-siraya kung Justin. At keng amano ng Mayor Jun Tetangco, mainton niyang commitment keng national government nung kapilan ni pakiyayan ini. Uling nenangganang ni kung Justin ing katwira na ng DPWH, alaya ka nung pondo ita. Pakiramdaman tayo Mayor Jun Tetangco, ing kaya naman. Portion namin, natapos na yung upgrading at saka napuntuhan na kompleto po, hindi mo nagkaka-traffic ng ganyan kahaba sa NLEX kasi makakapag-divert mo sa amalit yung mga sasakyan. Ang problema ko, hindi po natapos yung daan doon. Wala na yata po for this year yung sinasabi ko. So, lumubog din po. Pero may portion na pong nataas. Sa akin lang po, sana ma-upgrade na po at matapos na po yung portion na yun. Kung nangyari po yun, hindi nagka-traffic po. Hindi natapos yung project? Opo, wala na doon pong pondo para sa MacArthur Highway. Yun po yung sinabi mo nila. Pag-upgrade sir yung kasi yung funding ng DPWH yung pag-upgrade. Portion na iwanan pa. Gano'n ka ba? Sir, DPWH, Mr. President, multi-year po kasi yung funding, and then yung remaining, funding na po ng 2024, pero binigyan na naman ng instruction yung contractor niya po yung Okay. Kung nagawa po yung Mr. President, hindi po nagtatraffic na namin na oras doon kasi nag-divert po yung mga sasakyan na MacArthur po. Okay. Kaya gagawin na. Thank you po. It's already in the next budget. Ito, kung Justin, ihit ng commitment ng Mayor Jun Tetangco, itang hanggang alayang pondo, itang kontraktor ang makatuto ka rin pakiyariane. At kita naman pisasabihan na pondo, sasabihan ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nung sakaling sunod na ini, kitang budgeting, uling yearly yapin ita, hindi na naman taga na kanong pondo, bakit mayari ito Justin. Kuya po, nanula pa rin ang lalawendang aliwang long-term solutions na kening problema ning pamanalbog o yung albog ketiking Pampanga. Kasi itang metong karang lalawenta mo, itang maging munikalanan din bat kang MPTC o Metro Pacific Tollways Corporation President, dating DPWH Secretary Babe Singson, itang itaping manon mo itang water impounding area king Kandaban. Aside from this, atin la pangalawang pag-aralan, ang pong nanuing maging nanoy itang maging pasyag na ning presidente, dikil kening apisabing iti. Ako Justin, atin yung lalatlat ining 4th District Representative, Representative Ana Yorkmonto, na king kasalungsungan at sunekeng Meda, itang Ausandang Third River. At loan project ita kening South Korea, kung Justin, na mikapondo na kano. At in purpose na nita kung Justin, mika dredging at mika comprehensive plan kening river system, particularly
kini Pampanga River at makatay jay ning third river Magwanda na ken bisa sabihin ni Kuya Justin puri niya mo naman pasiknan retang flood mitigation project kareng balang balen na ning 4th district lupa nanitan Santo Tomas Minalin River nga Magwanda bang kanitang mabilis at emi pupondo ing danum kening malawak low-lying area ning Pampanga, particularly 4th District yan, Minalin, Masantul, Kuya Justin, Pero keng amano namang presidente at keng pamanisplika ng Singson, na dating DPWH at pamuntok na mo naman ng MPTC, kainin, taga na solusyon, bang kanita, itang dredging kasi manuala yung presidente, na yapin niteng makapag at maging niyang mabilis ining danuman lumbwal keng Manila Bay. Keng panwala damo naman kasi Kuya Justin, sayang ya kanoy tandanum amenibat kening upstream area ning Nueva Ecija point Bulacan at nung sakaling mipondo ni bigamit iya pa maging yang water source ning mabilog region. Kuya Pao, ikot ko lang naman dito ang maging nanong aus ka rin, reading distribution ning aid karing memalen. Pero itapin, nasa benda rin aliwa, long-term solution ning importante, ing banten tamo kanini, moving forward, ikita mo, may nga kuya, o sinabi ng President Marcos at iway King NLEX, pagawa approve uling i-Mayor Punsalan, talagang dakalya naman lalatlat uling dakal may perwis yung taga na kening milyaring heavy traffic king NLEX nano nga panggit na pa ni Presidente Digil Kenny Kong Pao. Kuya Justin, yapin mo naman itong buri ng balong presidente dapat may kakonsultasyon pa mo. Balo ko naman na dumalan niya yung proyekto kaya kayo at di kayo mo naman hindi ka upaya baka nita mabiyay rekomendasyon at kitang isa sabihan mo at kasing may naman nung ingamano na kasi ang tema ng Representative Bondok Sagum Kuya Justin pagmalunana uling retang memale na apektado kitang water impounding area kitang pisa sabihan at amumuna 2,000 hectares may ganyang 200 hectares mupin ibig sabihan ka rin dakal pa mo rin anong makompromiso Hortelano at mga biyayan kening Candaba Swamp na sana bayo ka mitaglos taga ng mika consultation pa mo Kuya Justin yapin mo naman itong pamanalakara na ning representante na ning ikaapat na distrito. Aking panauli na mo kung Pao i-Governor Pineda at tinya kung ano yung maging monikala na king national government bang tambing midinan solusyonin ng problema tamo king albog ikita naman emo yung transportation ning mituran ning kabiyayan mituran mo naman ang po yung aliwapang yung kabiyayan king karing industries karing asikan talagang dakal na rin mga lugi. Ingamano ng Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, kaya pa mong pisa sabihan na dredging uling maluwat na bigit na yung pilan metong dekada, bigit metong dekada madedredge ining Pampanga River at tagatang pisa sabihan na government heavy equipment Kuya Justin yapin yung concern ng Pampanga Governor Dennis Delta Pineda itang pa mag-maintain kanita nung mapalyari ipunta ka rin LGU pero ita kasing balo mo naman kanong isakit na ning gobyerno Kuya Justin kaya pisa sabihan na mag-maintain at itang siyasat monitor nung makanano ya katutua makukulkul na rin ng portion na ning Pampanga River kaya iya mo naman magrekomenda yan na mayap mo sana di na ng immediate response o pondo ning national government baka nitang bisama siyang masalese itang pamangulkul kasi itong hindi ko Justin may kompromiso ya itong minoran Gembabo at itang flash flood nga man dati kasi itinta mo nga San Antonio kay swamp nga man naman o itang upper stream nga man na napopondo yung danong oras kanu binagsakita flash flood diyang matuturing at atin niya mo naman beburak. Okay, dakala salamat Koyang Paulo G. Santos. Apin din kaya katamong banten karen darakal pangaldo bang kanita anapin din kaya katamong kabalen manawa naman ng karelang sitwasyon at milako ini nga problema ning albog. Dakal salamat Paulo G. Santos. Kabalen
Dakal pa po balita king pa magbalik ning balen at balita.
Magbalik ya puing balen at balita, bukod po keng malapresyo ning gasolina, metong muna mang makapagpatas king panyaluan ngeni ang timuing guli ang pong prutas, ing epekto na po ning abaga at pesik na nganda pa, reng milaba sa Bagyo. Ang pangiti ka rin pong magtinda pong mamalengki king syudad San Fernando, Pampanga. Magkano po ba yung panyaluan? Pakibaluan tamo kayong report ng Liana Canilao. Bawaling mata sa presyo ne. Ininaing pakisabi na ning 78 years old ay Violeta Buko kaya rin ng Memalengki, King City of San Fernando Public Market, abak ning Lunes, August 7. Sa ingsing dareng magtindaketi at sasali, may kamaling panyaliwan lalo na inggule ang pong prutas. Agpangkayang 68 years old ay Josefina Pinto, ang may 30 banwa ng magtindang gule, may kamalingan kanualos ing karelang tinda. Bukod kanuking mal a gasolina, sinabi pa ing masika na pamanuroan, inyang mga labasan na aldo inyang masakit ing movement dareng produkto. Alam talagang makalbog. Kaya makanyang pumika kamaling gulay. Mostly in native nga ni Bagos, kaya ni mo Pampangay tane, pero malpamurin. And then Baguio, malpamurin. Mostly talagang mahal talaga. High. Antimo kano ing kamatis a dating 40 pesos per kilo, bayo ing bagyong egay. Megi ng 120 pesos ngeni. Dati yung bayo, may Bagyo, 40 pesos siya mo. Tapos and then everyday, itatas siyang 20. Up to now, 120 na. Ing karot kano na iba't pa mo Bagyo, migbaba na ing presyo o na ing pauli ning kauron, pasibayo na namang mitas. Bagyo talagang matas pinalak. Lalo na yung carrots. Dati, yung last Saturday, 2 weeks ago, 340 in carrots. And then, bibabang bigla, maging 160. And then, mikatas na naman. Uli na din in rainy days. King price monitoring ng Department of Agriculture Region 3, inyang July 28 bayo nga bagat ang mga labas sa Bagyo, pupulay mong 80 pesos ing pekamata sa presyo ng kamatis, habang 120 pesos kayang carrots. Makanyan muna man ang sentimiento ng fruit vendor ay Vicky Garcia, ako kuha pa mong tinda King Davao. Ito nga dahilan dahil kayong Bagyo. Meto pa dahilan, siyempre may tatasing gas, transportation. Iamilayog naman, alayang akarapat agyang matas ingguli ang pamprutas inya sa saliya pamurin. Sobra pong mataas ang presyo ng gulay ngayon dahil doon sa tag-ulan po na nakaraan. Araw-araw kasi umuulan. So, naapektuhan niya yung sa Bagyo. Siyempre po kailangan bibili pa rin ng mga masustansyang pagkain. Inyaing pakisabi rin yan ng gobyerno, sana di nandong pansin ng flood control projects, bantang masyado may apektuhan ang transportation ng guli. Dapat ma-renovate na rin dalan at saka maayos talaga. Siyempre dapat tutukan din rendalan. Kung siyempre para ka nakakuha corruption. Kailangan talagang bago pa magtag-ulan, ayusin na nila yung mga kanal-kanal para hindi siya magbabaha. Kung dumating naman yung tag-ulan, di safe na kasi naayos na po nila. Samantala, king interview na king PTV Senator Joel Villanueva, metong kareng-karelang pakatutukan kanu king proposed 2024 national budget ding flood control projects. Yung 183 billion na flood control program ng DPWH, and now it has increased to 215.6 billion pesos. That's 17.8% increase. Gusto kong tanungin, yung mga nagawa nun, na sinasabi nyo na ilang taon dapat, sa nangyayari ba yun, no? Na tumatagal ng ganong katagal? Otherwise, nasayang na naman yung pondo natin. Ako inke kayong talasuyo, Liana Canilao, ating pusong makabalin. Ito, balitang sports naman tayo para sa ating FIBA Throwback. Alam niyo ho ba na sa bansang Uruguay sa South America idinaos yung ika-5 edisyon ng FIBA Basketball World Cup noong 1967. 17 kuponan ho ang nagbakbakan dito para sa pinag-aagawang Dr. James Naismith Gold Trophy. Sino nga ba ang tinanghal na kampyon? At alamin din natin saan nga po makakabili ng tickets
para sa FIBA World Cup 2023? Abay, ito po ang ulat ni JM De Jesus. Mula ng simula noong 1950, nagpatuloy na ang pagdaraos ng FIBA Basketball World Cup na siyang inaabangan ng maraming tao sa buong mundo. Napiling idaos sa ikalimang edisyon ng tournament noong 1967 sa bansang Uruguay sa South America. Mula May 27 hanggang June 11 ng taong iyon, 13 koponan ang nagpagalingan sa hardcourt. Dito tinapatan ng mainit na bakbakan ang malamig na panahon na 2 degrees Celsius. Katulad ng mga naunang FIBA World Cup, hinati ang 12 koponan para sa preliminary round at rumekta naman sa final round ang host country na Uruguay. Magkakasama sa Pool A ang mga teams mula Italy, Mexico, Yugoslavia at Estados Unidos. Nagpaligsahan naman sa Pool B ang Argentina, Japan, Peru at Soviet Union. Habang hindi naman nagpahuli ang mga nasa Pool C na Brazil, Paraguay, Poland at Puerto Rico. Teams to beat ang mga koponan na nagmula sa European continent. Podium finishers ang magkaribal sa European League na Soviet Union at Yugoslavia. Prisimenu į puikiai, nes Europoje visą laiką mums tekdavo, pačios svarbiausios rungtynės būdavo Europoje su Tarybų sąjunga Jugoslavija. Borba je bila vedno, Sovjetsko zvezo je bila vedno na nož in komovci so peli, vračamo nasprotniku z isto mero, kot on dela proti. Matindi ang naging bakbakan sa final round at nakuha ng bansang Soviet Union ang kauna-unahang kampyonato sa standing na 8-1. Silver medal naman ang naiuwi ng Yugoslavia na sinundan naman ng two-time defending champ sa Brazil na nakuha ng bronze. Hindi lamang napanalunan ng Soviet Union ang kanilang unang titulo, ngunit sila rin ang una nakapag-uwi ng gintong tropeyo na nakapangalan kay Dr. James Naismith ang nag-imbento ng basketball noong 1891. Sa una namang pagkakataon na hindi sa champion team nang galing ang most valuable player. Tinanghal ng MVP si Ivo Daneo ng Yugoslavia matapos makapagtala ng 14 points per game. Samantala, get ready to be part of history and cheer for your basketball idols sa FIBA World Cup 2023 for as low as 499 pesos. Mabibili sa ticketnet.com.ph ang mga passes para sa Araneta Coliseum at Philippine Arena Games. Sa smtickets.com naman, pwedeng bumili ng ticket para sa mga laro sa Mall of Asia Arena. Saksihan ng bakbakan ng Angola at Italia at Pilipinas at Dominican Republic sa double-header opening day ng Philippine Arena this August 25. Panoorin din ang opening ceremony, tampok ang top Philippine musical acts. JM De Jesus, CLTV 36 News. Apin po rin ding mga regular balitang kinalap ni Kekatamong News Team. Hulagyan na po ng mabilog sa CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kayong talasuyo, Justin Dizon, ating pusong makabalen.